Merabañız, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Yayınımızda informatsion aqşamnı devam etemiz. Ve sizler içün men, Gülsüm Halilova, kelecek yarım saat devamında çalışmağa devam etecem. Ve elbette ki, biz Qırım ve Ukraina ile bağlı müim meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Eger de siz azır olsañız, başlaymız. Donbassta arbiylerniñ çetleştirilüvini azırlaylar. Qayda qaytamız? Qırımtatarlarnıñ evlerinde taramalar eki defa yükseldi, Birleşken Milletlerniñ beyanatı. OBSYE Qırımdaki vaziyetni izaatlamağa red etti. Ukrainanıñ reaktsiyası olacaqmı? Studiyamıznıñ musafiri, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Snaver bey Kadırov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Snaver ağa. Aleyküm selâm. İşte, biz bizim yayınımıznı böyle Ukrainadan keçip ketken ve keçmege de devam etken müim haberlerden başlayıq, çünki Ukraina şarqında, yani Donbassta, hususan Zolotoye civarlarında ukrain faalleri, işte, göñüllileri anda keçmege tırışqanı vaqıt ukrain polis hadimleri ateş açqan ve, işte, olarğa Qarşı olar arasında böyle bir munaqaşa olıp keçken. Keliñiz bu aqta baqayıq. Bilesiz, bütün informatsion kün ve informatsion kütleviy vastaları bu Donbassnen bağlı haberlernen tolu. Biz de olarnı şübesiz muzakere etemiz de, men bazılarda özüme açuvlanam. İşte bularnı laf etkeni vaqıt ya Qırım ne ola? Qırım aqqında bir sözler aslında yürsetilemi? Ne içün Donbass, Qırım meselesini böyle kölgege bıraqalar sizce? Bu künler bu Donbass ve asılında Ukrainanı bu şarqiy regionında olıp keçken vaqialar Aynı zaman Qırımnı çetleştir, Qırım meselesini çetleştirmey ve kölge almay, çünki o ondan ögüne yapıldı. O bu añlaşmanı imzalağan vaqtında endi keçirdi. Niçün degende, ondan ögüne Qırım meselesini ögge sürmek kerek edi ve men bellesem, o zaman belkim bu Donbass ve Lugansk meseleleri biraz başqaca baqılmağa başlar edi. Amma şimdi öyle oldı ki, Donbassnı Qırımdan ayırdılar. Siz öyle tüşünmeysiñizmi? Olar ayırğan mesele, asılında men bilmeyim, ebet, şahsen meni fikirim bilecek olsañız, Men de oları o meseleni ayrı eter, ayırdı eter edim, niçün degende, o biraz farqlı meseleler. Niçün degende, Qırımnı biz tamamıyla Rusiye işğal etkenini kimse añlatmağa kerekmey, doğrumı? Dünya onı köre ve Rusiye de inkâr etmey o anda olğanını ve asılında Qırım bizim subyektimiz diye lafnı kestirtti. Amma bu Donbass ve Lugansk topraqlarını, zapt etilgen topraqlarında o hayır ola, men asılında anda degilim. Andaqı özün cemaatı ve men tek razı olmam, Kiyev tarafından olarnı aq-uquqları inkâr Amma etilgenini, şimdi siziñ bu ayaq tübüne aytqanıñıznı Rusiye alğanını. ayta. Bizim tarafımızdan ise Donbassta olıp keçken cenk, bu Qırım içün alıp barılğan bir cenktir, degilmi? Bağışlarsız, Qırım içün alıp barılğan cenk 2014 senesi neçündir alıp barılmadı. O biz taraftan, aynı zaman qırımtatar cemaatı tarafından, qırımtatar halqı tarafından areket yapıldı ve Ukraina Ukraina devletine, Ukraina askerlerine, aynı zaman Qırımda yardımcı olmaq tevsiyesini olar inkâr ettiler ve o, bugüne qadar vaziyet böyleliknen qala. Qırım. İçün cenk daa ileride olacaq ve men bellesem, şimdi Ukraina Qırım, Qırım, asılında Qırımnıñ Ukraina qaytmaq meselesinde bayağı bir yutquza deyik Rusiyenen. Qırım ile bağlı cenk aqqında aytqanım vaqıt men şunı qayd etmege isteyim, çünki Qırım işğal etilgeninden soñra Qırım meselesini artqa çekmek içün Donbassta bu areketlerni Putinniñ başlağanını çoqusılar ayta ve Donbasstaki alıp barılğan bu cenk Qırım meselesi daa artqa planğa keçmesi dep aytıla edi. Onıñ içün de şu mesele esasında cenk aqqında aytam. Bugün Zelenskiynen laf etti bazı jurnalistler ve demek sordılar ondan, ya Qırım boyunca bir formulañız barmı? Donbass boyunca formulañız olsa, Qırım boyunca bir formulañız barmı? dep soradılar bugün jurnalistler Zelenskiyden. O ne cevap bergen diñlemege teklif etem. Şimdi böyle formula yoq, bu pek ağır mesele. Bilesizmi, mında Ukraina, yani men bunı aytmağa mecburım, yazıq ki, özü bu meseleni çezip olamaz. Halqara ittifaqdaşlarımıznıñ tekliflerine köre, bunen beraber, bizim ordumız daa da küçlü olmalı. Biz küçlü olmalımız, bizim tek diplomatiyamız degil de, yüksek seviyede ordumız olmalı. İşte böyle bir cevapnı bergen Zelenskiy, siz bir şey añladıñızmı bu cevaptan? Añladım. Asılında bu Donbass, Lugansk meselesinde de Ukrainanıñ özüniñ formulası yoq, doğrumı? Bu tek Qırım meselesinde degil. Donbass ve Lugansk meselesinde de o formula tıştan kelip çıqtı. O şahsiy formulası degil, añlaşıla. O 14 sene, 14 senesi Minsk Añlaşmalar da tıştan kelgen edi. Şimdi bu Ştaynmayer degen formula, o de tıştan kele. Ukrainanıñ bu beş yıl içinde ne, aytayıq böyle, ne Donetsk ve Lugansk meselesinde özüniñ formulası işlenip çıqarılmadı, ne de Qırım meselesinde. Ebet, bu keçken beş seneniñ içinde belkim, belkim, Bazı areketler Ukrainanıñ özüñ formulasına formulasını işlep çıqarmaq areketleri bekim bazı yapılğandır, bu aynı zaman bu Donetsk ve Lugansk meselesinde, amma Qırım meselesine kelgende o Başında, başında ta Poroşenko nasıl aytqan edi, Qırımnıñ kelecegi bu Ukrainanıñ küçlü iqtisadiy ve yani arbiy tarafından küçlü olğanınen bağladı. Ebet, şimdi de Zelenskıy tekrarladı o pozitsiyanı. Yañı bir şey yoq, demek ki. Yañı bir şey yoq. Ve lâkin biz köremiz ki, OBSYeniñ hadimleri bu Qırım meselesinde endi biraz başqa pozitsiyanı. Biz OBSYege daa qaytarmız, men bunı laf etmege zaten planlaştırdıq, amma mına Zelenskıynıñ sözlerine qaytsaq, siziñ tüşünceñizge köre, o işte ayta ki, ğarpiy ittifaqdaşlardan tekliflerni kendi beklemek kerekmiz, kendi şahsiy fikirler degilmi? Sizce, ğarbiy ittifaqdaşlar bu kibi tekliflerge azırmı, olar ne teklif eteler? Olarğa işanmaq mümkünmi? Bilesiñ, doğrusını aytqanda, Olar belkim bizden, Ukrainadan bekleydir bu tekliflerni. Asılında, Ukrainanıñ meselesini Ukrainadan yahşı kim bilir eken? Ondan sebep, olar da Ukrainanı bağımsız devlet diye ürmet etip, ondan bekleyler. Olar birinci teklif yapma yapmazlar, çünki maqiqaten de bu asılında biraz devlet ara munasebetler meselesi, etikası bar. Ondan sebep olar Ukrainadan bekleyler ve Ukrainadan olmağanından sebep, ebet, özleri teklif etecekler. Amma mına siz OBSYeni qayd ettiñiz de, bu meseleni de laf etmege ister edim, çünki mına bilmegenler içün, Keçenleri Ukrainada OBSYe yolbaşçısınıñ temsilcisi Martin Saydik Qırım meselesini izaatlamağa red etken, aqiqaten de, ve ne dep ayttı, keliñiz şimdi baqayıq. Meni añlamañıznı rica etem. Qırım boyunca men pozitsiyamı aytmam, çünki men Donbass sualleri boyunca mahsus temsilci olam. Şu sebepten Qırım meselesi boyunca aytılacaq sözlerden saqınmaq keregim. Belki, nefaqağa çıqqan soñ, yani serbest insan olğan soñ Qırım meselesini izaatlarım. Mında bulunğanlar añlamalı, Sovet Birligi vaqtında Qırım 30 yıl devamında Rusiye Federatsiyasına ait edi, soñ 37 yıl, yani 1954 senesinden başlap 1991 senesine qadar Ukraina Sovet Sotsialistik Cumhuriyetinde edi, bundan evel ise Rusiye imperatorlığı bar edi. Buña izaat olaraq Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov özüniñ fikirini ötkerilgen brifingde açıqladı ve Refat ağanıñ talapları neden ibaret, diñleyik. Saydikniñ bu kibi areketleri, onıñ Rusiyeniñ yapqan ve yapmağa devam etken cinayetlerini aqlamağa tırışqan memurlardan biri olğanını isbatlay. Menimce, Ukraina akimiyeti, OBSE-niñ Ukraina sualleri boyunca temsilci vazifesinden olğan Martin Saydikten vazgeçmeli. Bu ne demek? Nasıl bunı añlamaq? Ğaliba, Martin Saydik tarihnı pek yahşı bilmey. Rusiye imperatorlığından önce Qırım hanlığı olğanını belki de bilmeydir. Ya da ne, ne demek bu, nasıl añlamalı? A ne içün Biz bu insan Saydik, oqudıq. ne içün Saydik siz belleysiz tarihnı bilmey? O, tarihnı bilgenini isbatladı. Ukraina... Tek Rusiye imperatorlığına qadar Bir daqqa, bilgenini bir daqqa, keçti. bir daqqa. Amma Ukraina, Ukraina bu meseleniñ tübünden azırmı çıqmağa? Niçün degende, bu pozitsiya Rusiyeniñ pozitsiyası. Şübesiz. Ukraina bunıñ tübünden çıqmağa azırm? Bu meseleniñ tübünden Ukraina çıqmağa azır olğanını körünmey. Çünki, çünki bu, bu çeşit delillerge qarşı Qırımtatar qırımtatar halqnıñ aq-uquqlarını tanıttırmaq Ya kerek. toqtañız, eger Bir buña daqqa. baqmadan OBSE-niñ bu kibi Bir pozitsiyası daqqa, normalmi? bir daqqa. Men şimdi aytmayım, o normalmi, normal degilmi. O ayttı, men Qırım meselesinde degil de, men Donetsk ve Lugansk meselesinen Temsilci olam. temsilci olam. Amma O zaman siz, aytma, 40, 50 yılda e, siz, siz bağışlarsız, onda mesele degil. Amma Ukraina özü azırmı bizni aq-uquqlarımıznı yerine ketirip turıp, dünyanı tanıttırmağa, biz aq-uquqlarımıznı tanıttırmağa dünyanı azırmı? O zaman, belkim, Bu Rusiyeniñ qaç sene Qırım Qırımnıñ işğal tübünde tutqanını, o, belkim, başqa meselede aydınlanır. Ve asılında o, endi Rusiye toprağı diye añılmaz ve işğal etilgen topraq dep añılır, belkim. Eger de Ukraina biz aq-uquqlarımıznı ögge sürse. Ya OBSE-ge qaytsaq, mına bizim malümatlarımızğa köre, siz de biledirsiñiz, OBSE-niñ bazı temsilcisi şimdi Qırımğa ketmege planlaştıra eken. Siziñ tüşünceñizge köre, bu ne demek? Qırımda ne körecek, ne kösterecek ve nasıl izaatlar olacaq? Tek bilesiz, neni bildire o mesele, Rusiye toqtamay çalışa. Rusiye toqtamay çalışa ve oğa kerekli kerekli insanlarnı keçire, tamam OBSE olsun, bilmeyim, biz ğaliba unuttıq, daa yaqınlarda, bir qaç sene evelsi dünyanı sarsıtqan edi böyle bir malümat, bu Olimpik komitetine bile insanlarnı keçirme bayağı para tökken edi ve keçirtken edi. Men bellesem, bu kibi meselelerde o daa ciddiy çalışa ve elinden kele. Biz onı isbatlamaq kerekmiz. Mına keçenleri Birleşken Milletlerniñ monitoring missiyası Qırımda insan aqları ile bağlı bir beyanatnı açıqlağan, aşkâr etken. İşte, keliñiz diñleyik, bu beyanatta ne aqqında aytıla. Birleşken Milletlerniñ Monitoring missiyası Rusiye tarafından vaqtınca işğal etilgen Qırım ve Aqyarda yüz bergen halqara aq ve insan aqları bozğunlıqlarını taqip etmege devam ete. Beyanatta bildirilgenine köre, qırımtatarlarnıñ evinde keçirilgen qanunsızca tintüvlerniñ miqdarı 2019 seneniñ birinci qısmında 2018 seneniñ birinci bölüginen qıyaslağanda eki defa yükseldi. Rusiye Federatsiyası insanlarnı özüniñ territoriyasına keçirmege ve içtimaiy ağlarda paylaşqan malümatlar içün ekstremistik davalar açmağa devam ete. İşte, Birleşken Milletlerniñ beyanatı bundan ibaret. Mına men bu sualni er keske berem, belki de er kes bıqtan, bıqta, bıqtı bu sualden aslında, lâkin bermesem de olmaz. İşte, yahşı beyanat berdiler, ettiler, işte, ayttılar, çoqlaşqan taramalar, o bu, şu ya bu nege tesir ete? Ebet, onıñ tesiri büyük. Niçün degende, Rusiye, Rusiye bu sanktsiyalar tübünde qala ve aynı zaman bu, bu kibi, aytayıq, işlerniñ neticesinde bu sanktsiyalar keskinleşe bile. Onıñ içün, şübesiz, bu kibi izlemelerni alıp barmaq kerek ve çaresi olğan qadar iç bir, iç bir ne aqsızlıq közden tüşmemek kerek, onı informatsion şeklinde işletmek kerekmiz ve onıñ neticesi, elbette, onıñ neticesinde ola bu halqara ya da onıñ tarafından, ya başqa bir halqara meydanlarda çıqqan rezolütsiyalar ve sanktsiyalar onıñ neticesinde, ebet, ola. Mına bilesiz, şu mesele esasında men şunı sormağa ister edim. Mına PACEni biz kördik, e, mesele para olğanda Rusiyeni amman anda qaytaralar. OBSYeni de köremiz, Martin Saydikniñ sözlerini ve atta OBSYeniñ de 20 faizi Rusiye tarafından para berile onda 20% bücetine. Bu meseleni Trampnı köremiz, o Zelenskiyge ayta, men ister edim siz Putinnen özüñiz laf etip bu meselenizni çezmenizni. Mına siziñ tüşünceñizge köre, bu halqara toplulıqtan endi bizge kerekli qadar yardım beklemezden, belki özüniñ ellerine mında Ukrainada bir şeyni alıp yapmağa kerek? Aytqanıñız, aytqanıñızda can bar, velâkin unutmağa kerekmey, Ukraina özü bu meseleniñ tübünden çıqıp olamaz, çünki Rusiye çoq küçlü bir devlettir. Amma bu halqara Milletler Birleşmesi tarafından yapılacaq adımlardan ğayrı, areketlerinden de ğayrı, Ukrainanıñ özü yapacaq areketlerini yapmaq kerek ve men bellesem, bütün, bütün bu işlerni bir qaysı bir faiz durumına keçirsek, yüzden, men bellesem, yüzden yetmişi Ukrainanıñ Ukrainanıñ içerisinde, Ukrainanıñ iç siyasetinde ve içtimaiy siyasetinde, siyasetinen bağlıdır. Ve qalğan otuzı, o endi dünya, tıştan kelecek yardım. Şimdiki yañı prezident komandasınıñ, taqımınıñ, qırımtatarlar ile Qırım meselesi boyunca bir tevsiye almağanı büyük hata degilmi sizce? Men bilesem, mında tek qırımtatarlar degil de, biz köremiz ki, şimdi Ukrainanıñ vaziyeti, asılında Qırımnı, Qırımnıñ ve qırımtatarlarnıñ meselesini çetke alğanımıznıñ özünde, biz köremiz, Ukrainanıñ içinde bu iç siyasetinde vaziyet kerginleşe, halqnen ükümetniñ arasında. Aytayıq, bu tamam elverişli kimge? Bizim duşmanımızğa. Amma halqnıñ ekseriyeti Zelenskıynı destek ete, körgenimizge köre. Siz bilesiz, olar destek etken içün. Aynı zaman bu kibi adımlarnı destek etmegendir. Niçün degende, aqlıñızdadır, e, bu keçken afta degil de, ondan ögüne Savik Şusterniñ olıp keçken şousında nasıl vaziyet deñişti. Bir neniñ içinde, bir buçuq saatniñ içinde vaziyet deñişti. Niçün degende, halq kerekli derecede malümatnı alğan soñ, ebet, olar başqaca baqa, başlay baqmağa bu meselege. Ve aynı zaman anda o kösterilgen edi. Ve lâkin neçündir, neçündir Zelenskiy ve onı komandası bu kibi meselelerge çoq emiyet vermey, ep eskicesine özüni alıp barmağa tırışalar. Mına şunı soramağa isterdim. Bir qaç vaqıt evelsi Refat ağa Çubarov aytqan edi ki, işte, prezidentniñ tevsiye etken bazı kişilerinen bağlanıp olamay endi eki aydan berli, endi eki aydan da çoq keçkendir. Siziñ tüşün, siz, belki siziñ malümatıñız barmı, endi prezident taqımından qırımtatarlarnen, bilmeyim, Meclis temsilcilerinen bağlanğan insanlar oldımı? Yoq, o qadarcalıq menim malümatım yoq, menim haberim yoq, amma men bellesem, eger olğan olsa, onı menden de ögüne sizler biler ediñiz, çünki informatsiya çıqar edi. Yuqarı Şurada qırımtatarlarnıñ sualleri boyunca temsilci vazifesi siziñ tüşünceñizge köre ğayrıdan tiklenecekmi ya da yoq? Mına prezident O buna Yuqarı azırmı? Radasında degil de, o prezidentniñ Prezident yanında yanında, edi. e. Bilmeyim, o şimdi men bilgenime köre, o asılında optimizatsiya degen meselesinden soñ, o asılında o institut lâğu etildi. Ve bilesiz, şunı da soramağa ister edim, yayınımıznıñ yekünlenmesine bir qaç daqqa qalar eken de, yarın prezident Vladimir Zelenskiy böyle bir marafon ilân etti ve kün devamında jurnalistlernen laf etecek ve jurnalistlerniñ suallerine cevap berecek eken. ATR telekanalından da jurnalistler anda baracaq, barmağa planlaştıra, lâkin men sizden şunı soramağa ister edim, siziñ tüşünceñizge köre, biz içün müim olğan E, böyle sual nedir? Yani prezident Zelenskiynen siz oña sual bermege imkânıñız olsa edi, ne sorar ediñiz? Ukraina azırmı qırımtatar halqnı qorçalamağa? Aynı zaman etnotsid, şimdi Rusiye alıp barğan etnotsid siyasetinden qorçalamağa? Qırımtatarlarnı? E. Sizce ne cevap berer edi? Men bilmeyim ne cevap berer edi, amma berilgen olsa eşiter edik. Çünki aqiqaten de bugünden bugün dünyada bu Qırım meselesini, Qırımnı işğalcilerden qurtarmaq meselesiniñ bayrağı o qırımtatar halqnıñ meselesi ve onıñ kelecegidir. Aslında bu sual qırımtatar halqnıñ ölüm ve yaşam meselesi. Ebet. Çoq sağ oluñız. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Snever Kadırov studiyamıznıñ musafiri edi. Sayğılı dostlar, biz ise bu bu bölükni, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindemiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone oluñız, anda biz yayınlarımıznıñ eñ meraqlı bölüklerini yükleymiz. Bunen de beraberlikte, eger anda abunecilerniñ miqdarı 100 biñden ziyade olsa, Roskomnadzor bizlerni YouTubeda ablokağa alıp olamaycaq ve endi bir qaç vaqıttan soñ qırımtatar tilinde Zaman informatsion programmasını seyir etmege unutmañız. Körüşkence. Sağ olun. Телепроект «Мост» привет!